la mamma. Chi la capisce? Ragiona sempre come se fosse lei che si dovesse sposare. Oggi ho 31 anni e bisogna pure che mi sposi. Totò lo so, non è né bello né intelligente, ma mi vuole bene, mi vuole sposare e per me è anche troppo. Eh sì, mamma la sa lunga, ma se lo perdo stavolta... È finita. Venga, signora Gisa, venga. A come vestita? E tu scegli, la E nel non tenere un luogo di arricchimento di realtà di commenta costei. Eh, chi ti comanda, va? Sì, bene, mi dispiace sul giornale. Porta lì c'è questa lettera. Ma ti mandavo, canonico manca, su vicario. Onde vai, sci? Ma ti sia bella, sa no? E te avanti. Eh, ma come se non sapere dare? Su vicario, a discipio che Marisa via pasteggendi. E se commenti questo sodrao, commenta bene esatto su si di spaziare. E non sono spaziare con sassorri, mullo don qui non è stato. Lesse minnai. Dunque, se sei interessato, ti iscrivi a salire su sodrao. E a discipio. E da discipio. Dispiace da si se un bene voluto. Tenga pazienza. Dunque, prima di leggere questa lettera e poi si ti spiego. Illustrissimo e reverendissimo signore, in merito alla sua del 12 ultimo scorso, mi dispiace doverle comunicare e farle sapere che il signor Salvatore Sommarucco, chiamato da tutti Totò, è già sposato! È sposato! Anche da gatti, con frau, scioppau e con Aspetti, dico ma Maria, aspetti. È già sposato e anche due figli. Dai tu figlio puro! Attaccavo a suo muro da gatti! Aspetti ancora. Eh. Tenga pazienza. Oh, pazienza. Ha due figli e si sa di certo che ha ingannato una ragazza a Tempio Pausania in provincia di Sassari. E pare anche... Non è pare se mangia la seggia! Tocchi, ne si ne stai, signora Gise! Tanta è nuda su che malliggiu! Ah, ma c'è cosa che arrangia con me su 92! La dontu! Belle su rontu! A nosu che la canta tonzai, anche no pozza l'andai! Manco di radira! Tocchi, signora Gisa! Vendi! E con podessa da camisa occhiettata a mela! Botu su bevi Pare che mi credo se avessi un incrocio su questi cari di denti. Ah, la ringrazio me la questa carità di chi mi ha fatto. La su vicario Vuru, ne ridica me la grazia. Che già de, non mi dà pascaresci. Oh, diavolo. Ma Maria Nica, lei, scusimi me, sta fatta chietare. Ma no, anzi, la ringrazio, vadi con me. Ah, aí c'è nega dui dottor sopra un rontu. A mia stai brogliai, a figlia mia e a me io. Ah, ma crei la mega. Ho detto faccio da gaeteo. Ma c'è l'orrasa, su santo che da criau. Crei a mega. E c'è E poi, tutta l'inchirina è fatta. Itta pugnalata che vedi a conca. E ti tornai su sposo mio. Che mi invitavo al cinema. E stessa prima che te sei pari. E a Callincuna, Deus a fa crepare muro. Eh, eh sì, eh sì. E sei in pari. E andare al cinema. Eh, al cinema, eh, andare. E uscire tutto e coglia. E te figlio, una sessa. Eh, a rubo, a rubo, e in cielo. dinai, beru? Ah, ma ddu scisi ca su vicariu at mandau una litra a su parroco de sa bidda Totò e m'at fatu bì sa litra unu e venire innoi, signora Gisa, e m'at fatu bì sa litra e s'indiritzu puru. Signora Gisa, sa maista scola, là. Ite totu megat a mi nai? Eh, ma già torrat, bruttu moventi tontu. Ma ge pensa a noi, crei a mei ca ti dda fatzu pagai su chi passat amigu. Ma, ma non può essere vero! Eppure io non so rassegnarmi. Sarà vero? Mamma crede a tutto quello che le dicono! Su vicariu, già, cumenti chi su vicariu essi tentu nomis e indiritzus de totus is sodraus. Ma lasciamo perdere. Stasera andiamo al cinema e scacceremo la malinconia. E qualcuno farà anche l'occhiolino di gelosia, sicuro! Su Marisa, sono tornato! Eh. Sei pronta? Dai, Sì. dai che è già ora di andare al cinema! Su, Eh, andiamo! Pronta! Andiamo? Eh. Aici ses innoi, Lillu bellu. Innoi ses. Ma che ci essi de domu mia? Bruttu tontu chi non ses da. Tu da tu non sei Eh? Ma che si essi de domu mia?